Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Alhamdulillah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Emergency All Camp Reporter Group or motobor cóksiyot hazarat, mashallah, breaking news, 10 tarík, 5 mac, 2024. Group ibáttulla mashallah, prai 600-700 aza hazarat dahá zar, onorár cúkur guzar. Toi millotolla kissú báfi sinti hísafe ziín sóthik hóbora hóbor fai, millotor muúntu tahkik goríyore tuli dóri. Zará fua dóroní ba Mokbagittún becá becí thiañ foicá loiyóre Ruáingga millotor nojowan ólore dóri dóri bola zuri goríyore Arkanot fatháile eçe bútore 30 zoinna eggúa guruf Mokbagire dil hoódde itará fúna zar. 30 zon ibar moiddé biyagún mori giyé goi. Eçe asé dé only sózon, sózonor moiddé ekzon guli háiya. Camp 9, fuawar nam óiye dé Cáker, bafor nam Abdur Razak, Borma Buli Bazaror. Toh, tokriban ítara 10 din age ítarare fatháil Mokbagir eçe. Toh aziya prai 10 din fore fuain honó training o no fa, kissú no fa, RSO wala RSO r fise fise aitto de fuain iriba. Toh ítara fua dóroní jamaate dóriyore, fua dóroní ola dóriyore fuain Mokbagire di felail. Ettún 30 zonor moiddé tokriban 24 zon céc mori giyé hoódde endilla hóbor fa zar. Toh ahér Ruáinggar fuain bola zuri gorí fatháiye, Allah pak fuainnúnore najat douk. Añára dua goijjúm, dua gorónot honó hóti nái. Baki sóuwa fuattin basi asé, éçe uggúa guli háiya. Tar mani fua ibá zohóm óiye, bum foijjé buli hoór gat, zibá fua Cáker, bafor nam Abdur Razak, toh Borma Buli Bazaror, Camp 9 or en hoór. Toi aññí iín bout tahkik goijjí, ebong zará hóbor hoóinna añáráre social mediat hóbor hoó, misá hotá nohoóibo, kiyólla mezaz gorom de yían zane. Honódin misá hotá hoilé ítar uore suar ói zaiyum de yían hoói fare. Etollá misá hotá bilkúl mana gorá giyé. Honó misá hotá zindigit ekkán hoóiyer information diyós, tor uore suar óiyum etúnot. Te endilla fuainor uore tahkik gorá giyé, muttaki fuain, ítara honódin misá asá añáráre hóbor misá hotá nohoóibo. Za hoón asé, asá asá hotá iín hoói. Tobe ziníc iín forman faiba. Ehón fuain ze sózon basi asé, iín zailla ólor átot asé bóle. Doriyar hañsot hon zailla ólor átot asé, zailla óle maa baf loi zugazug gorí, keén keén gorí fuain iín fathár buli hoódde endilla fúna giyé. Hotá no buzó ze sózon iín. Tóile 30 zon fuain aziya millotor muúntu nojowan ól hótom ói gel goi. Harár meherbani, fua dóroní zibá RSO asé, fua dóroní jamat RSO r meherbani. Hotá buijjó né ziya? Te Allah pake fua dóroní jamat zibá RSO asé, ibáre Allah hedayot gorouk. Yían óilde ekkán breaking news, beci boro afsúsor hotá. Te endilla aró beca beci fuain fatháiye, ítara uggúar uddú hóbor nái. Ek fisor uddú hóbor nái. Mari félaiye beggún. Mokbagiye fuain únore agottú de. Tóile sobabik Bormar military loi Mokbagi loi zehétu maramari óiye, te maramarir moiddé ziníc yían hámaká moribar hotá. Tóile Mokbagir moiddé aziya fuain ún diyére laf ki óiye? Ítara Ruáingga fuain ún, Ruáinggar fuain ún dhali diyé, Ruáinggar fuain ún dhali diyé. Te etollá honó Ruáinggar fuain zará muháiyamot asó, honó fua dóroní ola onoráre dóri no fare fán gorí solo, yáto aññí fúnidde prai yó lakór uore fuain muháiyam kemfottú uda ói giyé buli hoór. Tin ki haron? Fua dóroní olar haron. Etollá Allah pake fua dóroní jamat zibá asé, millotor muúntu duk abas, hedá goróinna. Aziya fuain gorí gorí duñrai dóra foré niki? Ruáinggar nojowan zin inoré zodi aziya Arkan state or azadilla zodi tuáñra thík bábe borabor organize goittá, thík bábe hoitá, ulama ólor cúra zorga gorí, maa bafe átot dóri fuain gosái diyé toi, maa bafe. Kintu éçe ulama ólor honó cúra zorga nái, hozar mora moribó de, tuáñra hamó gorí no zanibó de, in Ruáingga am fablike buzí faijjé, hétolla tuáñra fua dóri ni ailé mottor manúic dár goi. Fua dóri ni ailé mottor manúic dár goi. Hétolla zedún fuain age RSO goijjíla ba aziyól hozar mora no goijjó, e fua dóri ni ólor fuañre honikka no zaiyó. Am fam hotá, declare diya hotá. Añára zaibálla hoitám, hoóñttu hoitám, ulama ólor, mufti ólor, muháddes ólor bút tákito, mozbut cúra zorga tákito, tóile ulama ólor kiyadotor uore ham óito, tóile añára zaibálla hoitám. Kintu añára yá maincóre ki gorídde, tuáñra ar Banglar zominor bútore honíke arasá no goijjó, arasá gorá foillé Arkanor zominot zai gorá hoó forer kiyá, arasá hoóde organization ibár moiddé ulama ólor kiyadot asé, éçe Arkanor sobsaite basá Cékul Hadis zibá, ibá arasát. Ehóno Molana Mustak sáb honíkiye zaiyóre muúntu dat kúli hotá hoibar sáhos nái, íba etto boro alem. Hotá kúb kéyal goró. Ruáingga millotor hotá iín añára social mediar duara hóbor iín beggín fair. Tóile añára millotoré RSO zuan hoói no farir. RSO zuan hoón mottor fuain dali hár ar fuain eçe Kuran Sunnan honó rul nái, nezam nái, ulama ólor kiyadot nái. Toi añárattú ki huá forer zatire yá tuáñra proyozone Arkanor bútore ARSA zogói, Bangladec simana bordarot ARSA no goijjó. Kiyá Bangladec yían sádin dec. Étolla eçé honíkka ARSA no goríba, toóu gorá foredde Arkanot zai gorógoi, eçé honíkka ARSA no goríba. Ehón hotá óiye dé ze fua dórini zará, itará e foijjonto ARSAr muhábbot yían Ruáingga millotor ei zehenottún bair goríbolla bout cesta goijjé. No fare, kiyá hoi faro ni? Ulama ólor kiyadot asé ARSA hoddé ibá. Ehóno. E hotálla Ruáingga millot óilde din fosón, dórmo fosón, Islam fosón, dármik. E hotálla Ruáingga millot ulama ólore follow goré. Tóile RSO hoddé ibá ulama birodí uggwá organization, Kuran Sunna birodí organization, Islam biddec organization. E hotálla ulama ólore tará ducmon buzé de organization. Étolla honó Ruáingga az foijjonto ibá zaiyóre hissá loibolla no sár. Zodi itará ahér laçí bahini, fua dórini laçí bahini uggwá tará muntohob goijjé, fuaindóre baijjé baijjé loi zaibolla. Ehón hotá óilde zará laçí bahini, ei laçí bahini zuún asé, úunor fuain suain honó RSO-t asé né? Muthú nái. Ítarar fuain suain iskul kolejot, varsitit, bibinno decót lekáfora gorát di. Tóile Ruáingga mukáyem kemfor nojuwan fuainún dóriyoré Mog bagíri don honó dorhar asé né bazi? Añára Ruáingga nojuwan biyagúnoré hoói faittám, maa baf ólore hétab gorí faittám, mukáyemot zará asé, Arkanot zará asé, tuáñra biyagún hoçé zo. Zaibolla hoói faittám, RSO-t zai hoói faittám, RSO-t zaibolla hoói faittám, kintu no farir ká? No farir ká? Eçé ulama ólor kiyadot nái, Kuran Sunnar kiyadot nái. Alem birodí organization, córiyot birodí organization. Íbar moiddé honó Ruáinggare hissá loibolla añára honódin hoói no faijjum, Allar dórattún añára basi no faijjum. Étolla zará RSO goré manúiccún muloto dandabas, muloto, muloto dandabas. Unor bútore koumor millotor honó uhuwot nái, muhábbot nái, kissú nái. Hoyek fis manúic, ínor dara kissú óibar nái. Ínor dara kissú óibar nái. E aziya Mog bagir fise fise duñri, Mog bagire sáñt di, ARA hóde tonzim ma simana bordarottú hótom gorí félaiye. Tará aziya ei ki nam zani relation goríyore Mog bagir loi somporko gorí RSO wala, tarár bútore ki asé ki nái tamamotor zinis beggín Mog bagiye zani giyé goi. Ehón Busidong óite Mondu óite agagura Mog bagir genocide soler. Zurse genocide gorer Mog bagi. Harár meherbani? RSO-r bodkirdaror harone, RSO-r bekuf ólor siyasot, bekuf siyasotor harone. Etolla mizzi marhá siyasot loi millotor muntu aiyót dóile ek eza millot goró hoibó. Iya mizzi marhá siyasot loi abar nuwa gorí laçí bahini diyóre, fua dórini jomat bañdiyóre, tuáñra ze fua dóror, to fua ká dóror, tuáñrare mana gorí to fua no dóijjo. Barbar mastor Kukuling sáfe kilif ekkán lamai diyé de fua dóribolla. Kintu mastor Kukuling sáfor fua uwá hoçé, onora zati hísab lo. Íbar fuain zun asún hoçé? Lekáfora gorer, bála bála hár. Íbar fua kintu Arkanot zoinno no, íbar fuare Ruáinggar hédmotolla no fatháibo. Ó ki goríbo, fuain suain lekáforar namor uore Ruáingga moille Ruáingga nojuwan morok. Hotá no buzó, fua dórini edde laçí bahini diyóre Ruáingga nojuwan marat diyé. Tiyan massáfe bála ham no gorer to, massáfe ham iyan bura ham gorer. Zodi massáfe añáre muhábbot goré, añí ontorottú muhábbot gorí massáfore, kiyá bura manúic. Ocút há fore deri 20-30 cót dóre. Etolla íbar honíkka attack no goijjé, tobe dahá misá hotá hoó. Beci misá hotá hoó massáf. Yar age Feramfuror moiddé one one Mog bagir sóbi hodin loiyóre, maijjé buli hoiyóre hodin propaganda goillé social mediat. Ziyán misá hotá hoó. Kintu manúic boyosko murubbi, añí íbare muhábbot gorí. Íba añáre muhábbot goré, goríbar hotá ó, í misá hotá kiyólla hoibó? Kintu Feramfuror Jafor báiye fuar fuare kilif lamai aiccé ki hoó de, Feramfurot honó maramari yó no, eçé honó Mog bagi no, oinno zagar sóbi hodin aniyóre Mog bagi maijjé buli hoiyóre, RSO ye maijjé buli hodin añárar fuainde maijjé de, mujahid fuainde maijjé de buli hoi zatir muntu hodin propaganda goilló. One, te hotálla añára tamam aza hozorot ól zará asó, tuáñrare barbar request gorí. Mukáyem kemfottú honó fuain e laçí bahinire fua dórini jamaate no fafán gorí, onorar fua sára arai solo. Honó fuain dol bañdiyóre, onora zodi mosjid modarasot gúm zot dóile yó fuare, ódode onora, onorar gaa sámalibolla fuare kissú raikkó. Eilla laçí bahini fua dórini aile mottor 210-20 zone gul di dóriyóre, unori séñsi baade sorkaror gosá diba na buli tará añárare dóitto aiccé de, e dhahait fati ó. Etolla RSO-r namor uore zin laçí bahini toiyar goijjé, dhahait fati toiyar goijjé, inore tamam Ruáingga follow goró. Honó Ruáingga nojuwan RSO-t no zaiba, honó Ruáingga nojuwan. Añára hoi faijjum, RSO íba furafuri Kuran Sunnar rulor uore aiccé né no, iyan onoró dekíba. Arkanor añí 2012-t sikre RSO walar ekkán dabi didde, az foijjonto fura gorí faijjé ni tará? Arkanor basá basá ulama ól mukáyemot asé, Arkanot asé, mufti ól, muhaddes ólor uggwá coriya bút goró, ulama ólor kiyadotor uore solo, in alem ólor ham. Tuáñrar ham no, e ze aziya Ruáingga din bodin hóri zar goi, Mog bagir fiça hár. Naki no, militarir fiça hár, uwá zaki. Az foijjonto ítara fedai hamlalla 500 fuot toiyar gorí no fare, fañs zon, fañs zon. Hotá no buzó, aziya Hamas ziter ká? Hamas engori ziti farer ká? Allah pakor ekto bicéc meherbani asé, ar Allah wala manúicor kiyadot asé. Afgani ól aziya zitil ká? Alhamdulillah, ulama ókkolor, Allahwala manúicor kiyadot óiye, e hotálla. Ar fedai hamlalla nizor córilor modde zin tin bandá fore, bandí bade córilor, ki nam zani, gusto tura tura gorí, kafelor muntu zaiyóre ki nam zani, endilla goríyore jan basí fa salaror, aziya Yohudol, Nasarol, kaferol loiyóre, tara zuddó goijjé, jihad goijjé, ziyanor karone aziya tara ziti giyé, Allah pakor bicéc meherbani asíl. E RSO hoódde zun fetuwa bahinir hozratol, un az foijjonto ti 500 fua toiyar gorí faribó endilla? Ar fuain goilleyó Kuran Sunnar rulor uore óibo? No óibo. Ki, ar ulama ókkolor hono kiyadot nai, mufti ókkolor kiyadot nai, muhaddis ókkolor kiyadot nai. Tóile itara hótibo, ek eza RSO hoódde iba, ek eza hótibo. Tóile Ruáingar nojuwan ókkolor jan ze aziya tara gorok gorí der. Cúnar sándor moto Ruáingar nojuwan. Etolla Muháiyam kemfottú hono foróinna fuain, hono iskulor fuain, hono madrasat foródde fuain, háfez fuain, awam fuain, honikiyé RSO r modde hissá no loibo. Añára diklar di mana gorídde no né. Kiyólla mana gorídde? Í boilde dúkabaz organization. Ulama ókkolor kiyadotor birudde solede organization. Mufti muhaddis ókkolor kiyadotor birudde solede organization. Te ze organization Kuran Sunna birudi, Islam birudi, dórmo birudi, e organizationot hono Ruáinga hissá lonnan jaiz nai. Zodi tara hoódde Kuran Sunnar fokké, Islamor fokké, en zodi hoódde óile RSO hoódde iba, tóile tara az foijjonto ulama ókkolor, mufti ókkolor, muhaddis ókkolor cúra jerga bút gorí no faronor wajá ki? Az foijjonto uggwá bút gothon gorí faijjé ni tara? No fare. Tóile ere manúic hissá loibo kiyólla? Kintu manúicor dilottún ARSAr muhábbot nelai no farer. Añára engorí gal baijjé de social mediat. ARSAr birudde hoto hotá hoiyí. Manúicor dilottún hono ARSAr muhábbot gaiyé né? No za. Kiyá no zar? ARSA hoódde ibar modde ulama ókkolor kiyadot asé, háfeze Kuran ókkolor kiyadot asé, mufti muhaddis ókkolor kiyadot asé. Etolla manúicor dil ikká zafai forer, ítara beggún ebadot guzar de etolla. Azi RSO r jahel zun social mediat mate, fanor baça loi ettor dú, ettor ran, ettor tor gor. Aró Allar fak zagat boi, mone hoó de engorí ere galagali, gali guluc gorer, in waz niki? Endilla organization hissá loibo na honodin? Mato na. Hissá no loibo. Ar hissá no loibolla añára zatiré buzáir, RSO hoódde ibat hissá no loiyo tuáñra. Kiyá? Ulama, mufti, muhaddis ókkolor bút nai. Ódin RSO r modde hissá loibolla zatire awaz diyum. Hondin? Zedin RSO hoódde ibar modde mufti muhaddis ókkolor cúra jerga dekí. Na, accále cúri dilam, RSO r modde hono ulamar kiyadot nai, hono alem ókkolor kiyadot nai, hono mufti muhaddis ókkolor kiyadot nai. Awam hodún adá fora manúic. Hotá no buzó, fetuwa bahini. Feçe fiçe zindigi. Laçi bahini goríyore, manúicore mari, dúmki humki di, Ruáingar nojuwan ókkolore Mog bagit fathódde hono mani óit fare niya? Hono mani óit fare niya? Hotá no buzó? Aró hodún militaryt fathór buli hoór, RSO wala abar nuwa gorí. Kiyá? Militaryt hodún hissá lodde ere propaganda goríbolla. Itarare itara maramari di, uún hótom gorai dibolla. Etolla RSO hoódde, RSO gorí de manúic ún ekdom anari faltu manúic. Ekdom anari manúic. Anfor manúic. Ún óilde muloto dandabaz, RSO gorí de manúic muloto dandabaz. Hotá no, Mog bagittú muthá uggwá thiañ faiyé, ibá bák bonthona há forer, Ruáinga nojuwanor zannin dali diya forer, e dura. Allah pak ei hozorot ókkolore hedayot gorouk, añár loi hono tarár loi bektigoto ducmoni nai bazi. Ór boro anaró boddina hono ducmoni nai, kintu tarár engorí honor wajá ki? Tará Kuran Sunnar rulot no aiyér, no gorér. Te Ruáinga nojuwanor zannin dali di laf asé né? 50 bosór Ruáinga millotor organization goijjé buli hoi, az foijjonto 500 fua toiyar gorí faijjé né, fañs zon, fañs zon ódde toiyar gorí no fare. Añí challenge dilam, RSO r modde 500 fua ódde toiyar nai. Fedai hamlalla. Tóile hísafe RSO iba gorí laf asé? 50 bosór dóri zatire dúka diyé no hozorot ókkole. Naki no? Ei ze aziya 30 zon fua ze tuáñra fathaila Mog bagit, fathaiyóre aziya fuain Camp 9 or, ziba Shaker, fuar nam Shaker, aziya fua ibar córiror modde bum foijjé buli hoór, agat óiye buli hoór, bafor nam Abdur Razak, naki no, Borma Buli Bazaror buli hoór. 30 zon fuain fathaiyó, 24 zonor hono hóbor nai, beggún mori giyé. Ar só zon fuain éçiyó ekzon gáyel óiya buli hoór. Fañs zon gom asé de hondilla hon uwá cá, íno zaillar átot buli hoór. Keén tengori ma bafe thiañ. Ín añárar hóbor hoói, añára social mediar mati hísafe añárar házaro maincé añárar WhatsApp group bátot goliyóre hóbor hoó. Ín tahakik gorí só, misá no hoói añára. Misá asá hóbor honíkka diyó no faribó añárar. Añára misá asá hóbor ín no hoiyúm social mediat. Fosila fasana zatir monto. Hoóidde hotá ín tahakik goró goi, ín hók. Etolla RSO hoódde organization íte bad bazi honíkka thiañó no diyó, foicá no diyó, hissá no loiyó, honíkiyó eçe hañsó dare hañsó no zaiyó. Itaráttu declare diyóre huá foribó, RSO r mizzi hozorot ókkolottún, mizzi siyasot goróinna unottún, zatir muntu declare di huá foribó ze tará RSO hoódde organization or iba ulama ókkolor átot moidde hand over. Itará amanotor héyanot gorér. Ei ze 50 bosór dóri zatir zedin amanot, ín beggín gozob gorí rakí di, aziya ulama ókkolore ham goríbolla no de, taráo ham gorí no zane. Tóile ín amanotor héyanot no né? Ta amanotor héyanotkari munafek no né? Munafekor thíkana jahannam no né? Etolla RSO honíkka no goijjó, honodin abodon no goríba, tonzim íba. Toóu zodi tuáñrattú Arkanolla dorod muhábbot gorá foredde óile Arkanor bútore zoogói. Arkanor bútore, somosto Ruáingga Arkanor nojuwan ól Arkanor bútore zeçé arasá gorógoi, kintu Banglar címana bordarot Bangladecór bútore honóki arasá nogoríba, hóbordar, yían sádin dec. Arek decót endilla honó endilla ki nam zane organization gorón, tuáñralla order nái. Duniyair loye badá de ziníc ín, duniyair kanun ó dóre ziníc ín. Tuáñra Banglar címana bordarot honikka arasá nogoríba. Gorá foredde óile, toóu zodi Arkanolla ham gorá forer, hámaka gorá forer, tóile arasát zoogói, Arkanor bútore arasá asé, eçé zoogói. Kintu arasár moidde hissá noloiba, búl óu. Allar kosóm, tuáñrar zan hozar mora moriba, tuáñrar fuasá biyagún dóngco ói zaibo. Arasá hoódde íba honódin ziti nofaribá, challenge súri dilam, challenge, challenge. Zodi arasá hoódde íba honódin ziti faijjé, añárar hoborot záñra zuta maribi somosto Ruáingga. Arasá ziti faribár ekmatro ekkán rasta asé, yían ki hoi faro ni? Arkanor ulama ól, mufti ól, muhaddes ól zará asé, ítarar mozbut cúra gorí, ei mizziún biyagún selendar ón. Ulama ólor átot selendar óile, tói iín ulama ólor ham, mufti ólor ham, muhaddes ólor ham. Hotá ei arasár mizziún biyagúnottún ekteda gorá foribó ulama ólor. Kintu ún az foijjonto 2012 ekkán dabi diyé de, ún ulama birodí organization, Kuran sunna birodí organization. Íbar moidde adá fora, adá fora, biyagún adá fora. Téilla goru furún di ham óibar asé né bazi? Allah pak tamam Ruáinggare hefazot gorouk. Añárattú honikalla adawoti ducmoni nái. Hoóidde hotá buzíbolla hoóir, faille kolommon gorí héçam táile lekíyore millotolla faida gorógoi. Zodi nogoródde óite gele gali guluc nogoijjó. Yá arasár anaçi fuain hodún diyore galagali gorába bibinno gurufot. Honó dorhar asé? Taráre galagali kiyólla gorábor? Añárattú kiyólla muk háraf gorá foittó? Boro bát hái moro mucór honó mani óit fare? Allar dórattún basibólla hotá iín hoóidde. Allar dórattún basibólla. Moidani ham hodin ulama ólor ham, mufti ólor ham, muhaddes ólor ham. Tuáñra arasár anaçi anfor ocíkkito murukko ólor ham eçe nái bazi ól. Tuáñrare zotázoto lagibó, kintu tuáñrattú hand over ówa foribó, tuáñrar hát dui hát zur goríyore alem ólor hañsé selendar ógoi. Éilla ulama ólor uggúa cúra zerga gorí loógoi. Faródde óile, ar zodi nofaródde óile, tóile ude millotor zannin Mog bagire háwala nogoijjó. Yáto Arkanor bútore zedin genocide óiye, beggín tuáñrar meherbani ódde, arasár meherbani. Címana bordaror moidde ítara ARA ola accíl buli hoór. Hodin gonimot faiyé zatiye deikké, e saidottu tuáñra maijjó, o saidottu Mog bagire mari diyé, Mog bagir di mare tuáñra hótom goijjó. Tóile Mog bagir bútore ziyán ekkán dhor accíl, dhor yían hótom ói giyói. Ói giyói né? Ar tuáñra tarár loi relation gorí baade tuáñra tamamotor aiya guiya bútoror tamamotor hóbor zani félaiyé Mog bagiye. Ebar tuáñra uñth goilló, sit goilló, tuáñra ze háilla dóilla buzí félaiyé. Ebar Mog bagiye faikari bábe Arkanor moidde genocide cúru goijjé. Hár meherbani? Tuáñra arasá olar anfor anaçi maincór meherbani no ni, hozorot ól? Yá tuáñra abar ettór ettór dhumola manúic hodún social media raikko, arasá zone tarár to zimmi dui sair zon boiyóre Saudi Arob Allah, Allar fak zagat boi, hér mosjid hénot boi, fanor baça loi, héske zatire galali gorér. Mastor Kukul Insaf edinna Mukhaim kemfor bútore boiçók óiye de, beca beci zatire galali goijjé. Beca beci. Hotá no buzó? Etolla ziníc ín no goríba. Zatire galali kiyólla goró? Tuáñra zodi zatir hédmot goittó, aró hoódde hodin añárar fuain hoódde training loidde, tuáñrar fuain hoçé faiyé de? Tuáñrar fuain tó tuáñra arasá no dór, tuáñrar fuain tó Mog bagire háwala no gorór, tuáñrar fuain tó iskul kolejot lekáfora gorát diyó de na. Ruáingga nojuwan Mukhaimottú basi basi loiyére Mog bagire háwala gorí edi maincór zan kiyólla hóti goródde? Honó mani óit fare? Allah pak tuáñrare hedayot gorouk, buzíbar toufik douk. Añálla onorálla adawoti ducmoni nái, biyadobi nái, átor théngot dóri maf sair.